بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pirmi tano pn ko manga ulama tano, giyangkaya lagid aya kapakapamagpda sa di ipaganadn so manga bandingan, di ipamamakinegn so manga bandingan sii ko agama tano a agama Islam. Na pd aya sa manga kalilimod a pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Di niyan aya di pakiploloba sii ko manga malaikat. Na matoon o manga malaikat a giyangkoto a manga taw a di mamagndaway sii ko agama Islam, na poronporonan o manga malaikat taman sa makaoma siran sa giyangkoto a obay a Arsh. Na isiin siran o Allah subhanahu wa ta'ala, ino siran magigiyoto, ino magigitaro a giyangkoto a manga malaika. Na tharoon iran a, ya Allah, na miyatoon ami so manga oripn ka, di siran di mamagndaway sii ko agama ngka a agama Islam. Di ka iran di tadntadman. Na tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala a saksii niyo a giyangkanan a manga oripn akn a rinilaan akn siran. Giyoto i sabap a mniniat tano piyapiya, manga bangsa mi, o kapsnggay tano sa oras ko ndi lagid ai, ka an tano maparoli a giyangkoto a balas o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya sambayang na tanto dn a madakl so kiyaaloya on sa Qur'an. Ka so manga ulama na tig iran a isa a kiyaaloya iran on na giyangkaya sala, giyangkaya kalima as-sala, odi na root word as-sala, odi na word as-sala, na miyaka-99 maaloy sa Qur'an. Pamana so bo so, pamana miyaaloy sa Qur'an a misosompat on a giyangkaya kowan, tonaa ini ba, na sala, na miyaka-99. So pman so manga ayat a aya bo a special, pamana inaloy ron a special a giyangkaya sala, na miyaka-67 maaloy sa Qur'an a giyangkaya sala. Karina na tig o manga ulama sa giyangkaya sambayang na tito dn a iya mapnd a sogoan ago importante a di khapakay o ba ndarain on o Muslim. Manga bangsa mi, giyangkaya manga taw a miyagak sa sambayang na isa a kiyapagosayn o manga ulama na matatlo ai ka klasi a giyangkaya manga taw a miyagak sa sambayang. Paganay ron na giyangkoto a manga taw a miyagak sa sambayang sa aya kinibgak niran sii ko sambayang na di iran paparatiyayaan o ba ini paliyogat o agama tano a agama Islam. Aya maana na siyangka iran o ba ini pd ko paliyogat o agama tano a agama Islam a giyangkaya sambayang. Na giyanan i isa ka klasi a bontal o manga taw a di pzambayang. Na sii inidakl sii ko aya maana na manga kafir. Aya maana na so manga taw, aya maana na inongkir iran so agama Islam, inongkir iran so manga paliyogat. Oway. Ago khapakay a adn a matoon a paparatiyayaan iyan a Muslim, ogaid na ongkir niyan o ba paliyogat a giyangkaya sambayang. Na giyangkanan a lagid anan a manga taw a aya kinibgak iran sii ko sambayang na siyangka iran, odi na da iran tarimaa o ba paliyogat so sambayang, na aya kokoman anan sii ko kiyaopakat iron ko langolangowan o manga ulama. Oway. Na aya maana na miyakapir dn sa tarotop so taw a siyangka iyan o ba paliyogat so sambayang. Aya maana na gopoon so taw na sangkaan iyan a kababaloy o sambayang a paliyogat, na miyakafir dn ijma'an, aya maana na miyaopakat on dn so manga ulama. Aya maana na isa a miyaaloy, pamana miyakapanotol sa kiyaopakatan na i ko manga ulama, na siya ki ina Ibnu Abdil Barr, ago siya ki ina Imam Nawawi, ago siya ki ina Ibn Taymiyyah. Aya maana na siran i pamana miyakapanotol sa giyangkoto aya maana na kiyaopakat iron o manga ulama. Inipoon dn sii ko aya maana na masa o manga sahaba, na taman dn ko di makatatalantaka a maana na masa. Oway, samanan na da dn a sakataw bo sii ko manga ulama, antonaa ini ba, na ba somiyang ka sa so taw a ibagak iyan a giyangkaya sambayang, odi na sangkaan iyan so kababaloy a paliyogat a giyangkaya sambayang, sa aya maana na ba da makapir, sa aya maana na tarotop dn a miyakapir so taw, aya maana na inongkir iyan so kababaloy a paliyogat a giyangkai a sambayang. Na amay ka so taw na giyanan i btad iyan, aya maana na miyakafir, aya maana na siyangka iyan o ba paliyogat o sambayang, na katawan tano so kokoman a kafir. Aya maana na di khapakay o ba aya maana na langowan dn a kokoman, antonaa ini ba, na misosogat sii ko manga kafir, na misosogat mambo sa giyangkoto a taw a aya maana na inongkir iyan, sa aya maana na kna o ba paliyogat a giyangkaya sambayang. Giyoto i sabap, opama na opama ka pkhan'g tano, adn a manga ulama a pnggiraw siran a so taw a di pzambayang na di prigoon, di iplbng. Na giya mapipikir siya, aya maana na kagiya so kafir na kna ba on pnggolalanan so karigo, kna ba on pnggolalanan so aya maana na kakapana on, kilbngn on, ka aya maana na kafir, kna ba lagid o Muslim. Aya maana na mampn adn a manga dosa niyan, na amay ka da matanto a ba miyakafir, na khapakay pn a marigo, khapakay pn a aya maana na milbng. Ogaid na amay ka lagid aya taw a inongkir iyan so kababaloy o sambayang a paliyogat, na di dn khapakay o ba on nggolalanan so aya maana na, antonaa ini ba, na ipnggolalan ko Muslim. Onta ba sa tano a di kharigo, ago di khakapan, ago kna ba sambayangi, ago kna ba plbngn sii ko aya maana na plbngn ko manga Muslim ka kafir. Na ikadowa a btad o manga taw a miyagak sa sambayang, na giyangkoto a inibagak iran so sambayang bil kulliyah tahawunan wa kasla. Aya maana na di siran dn pzambayang. Aya maana na pamana i tarotop dn a di siran pzambayang, di siran pzambayang sa Diyamaat, kna ba di kinama i sambayang. Oway. Apiya Ramadan na di pzambayang. Aya maana na tarotop dn a di pzambayang. Ogaid na aya di niyan kapzambayang na dadarainon iyan ago bobokln iyan. Aya maana na paparatiyayaan iyan a wajib so sambayang. Paparatiyayaan iyan a wajib so sambayang. Ogaid na di dn pzambayang, tarotop dn a di dn pzambayang, ka aya di niyan kapzambayang na kadarainon iyan ago kala iyan i bokl. Na sii aya maana na giyangkaya ikadowa a btad o manga taw a di pzasambayang, na sii miyakhilaf so manga ulama. Miyakhilaf on so manga ulama. Sa aya maana na ino siya ki ini magiingaran sa Muslim, tatarimaan iyan a paliyogat so sambayang, ogaid na di dn pzambayang, apiya so Diyamaat na di on pzambayang. Ino, miyakafir antawa ka da makafir. Na giyanan i, aya maana na kiyasosopakaan o manga ulama, ogaid na aya kadaklan ko manga ulama, jamhur a tig tano, na miyakafir. Oway, miyakafir. Aya mitindg san na so madhhab al-Hanabila. Ago so sabaad ko manga Shafi'iyah, wa wajhun inda Shafi'iyah. Ago aya maana na so sabaad ko manga Malikiyah. Oway. Ago pitindgan pn a iyo manga sabaad ko manga salafus salih, ago so manga ashabul hadith, ago giya i pitindgan i Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ago si Ibnul Qayyim, murid iyan a Ibnul Qayyim, ago giya i pitindgan o sabaad ko manga ulama sangkaya masa tano, lagid i Ibn Uthaymin, ago so salakaw kiran. Aya maana na miyadowa sii kakowan. Antonaa ini ba na tindg so manga ulama sii ko taw a aya kinibagak niyan o sambayang sa tarotop na bokl. Oway. Aya maana na sabagi ko manga ulama na tig iran a miyakafir. Oway. So sabagi ko manga ulama na tig iran a da makafir. Ka aya maana na sabap sangkoto a kapaparatiyayaan iyan sa paliyogat. Na antonaa ini ba, da skaniyan makafir, ogaid na di makanggalbk sa mala a dosa. Samanan, manga bangsa mi, na giyangkanan a ikadowa a btad a miyagak sa sambayang na kiyaopakatan o manga ulama a miyakanggolawla sa miyakalala a dosa. Ogaid na aya bo a da iran pagayonayoni na ino miyakafir antaa ka da makafir. Na so sabaad ko manga ulama, angkoto a kabasa tano, so kadaklan o manga ulama na tig iran a miyakafir. Anda sabap na kagiya miyakadakdakl so manga dalil a makatotoros amay ka so taw na tarotop dn a di pzambayang, apiya so Diyamaat na di niyan pzambayangan sa bokl iyan, na aya maana lagid na miyakaliyo dn ko aya maana lagid na agama Islam. Paganay ron na giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala a tig iyan a, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'us salah wattaba'ush shahawat fasawfa yalqawna ghayya." Aya maana lagid na piyakatana o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya maana lagid na katharo iyan, giyangkoto a manga taw a inilang iran so sambayang iran, aya maana lagid na di siran pzambayang, ka aya piyangonotan iran a giyangkoto a baya a ginawa iran, na sigurado dn a tig o Allah a pakasold siran sa giyangkoto a ghayya a pd anan a darpa sii ko naraka jahannam. Oway. So aya maana lagid na isa nan a dalil o manga ulama a komiyokom sa miyakafir dn a kiso taw a kowan, tarotop dn a di pzambayang. Ikadowa, na giyangkoto a pamana katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa aqimus salah wa la takunu minal mushrikin." Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, pamayandg niyo so sambayang, nago oba niyo baloya a ginawa niyo a pd ko manga mushrik. Oway, aya maana lagid na gopon ka di tarimaa, odi na di nga inggolalan a giyangkaya sogoan o Allah, kipamayandg o sambayang, na sii ka miyapd sa giyangkoto a aya maana lagid na manga mushrik. Oway. Go giyangkoto a manga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pd on a giyangkoto a katharo iyan a miyapanotol iyan ki ini a Jabir radhiyallahu ta'ala anhu. A pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Inna bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarkus salah." Aya maana lagid na aya kon bo a pagltan o Muslim ago so aya maana lagid na kapanakoto na so kibagak o sambayang. Aya maana lagid na gopoon bagak o Muslim so aya maana lagid na sambayang na miyapd ko aya maana lagid na manga mushrik. Miyapd ko aya maana lagid na manga kafir. Giyanan i manga dalil a pitindgan o kadaklan ko manga ulama sa aya maana lagid na delikado so taw a gominek dn sambayang, di dn pzambayang sa tarotop a bokl iyan, ka aya maana lagid na giyangkoto a kabasa tano a khapakay a pamana maolog sa giyangkoto a kakakapiri. Aya minominos na giyangkoto a pitindgan o sabagi ko manga ulama a miyakanggolawla sa miyakalala a dosa. Oway. Na, ilay niyo man oto. Na ikatlo a btad a giyangkaya manga taw a di pzambayang, na da sa sambayang na da sa di. Giya so tig tano a kakinamais. Oway. Paparatiyayaan iyan a paliyogat so sambayang ka di sambayang. Ogaid na di tomotorod o sambayang. Makaisa na sambayang, makaisa na di. Odi na Ramadan bo, di niyan di kasambayang. Odi na Jamaat bo. Odi na igira bo a miyakailay sa miyatay na iniyan di kasambayang. Na giyanan so tig tano a di kinamais, aya maana lagid na di tomotorod o sambayang. Na so mambo so lagid anan a taw, giyanan i masosowa iyan, na miyaopakat mambo so manga ulama sa aya maana lagid na miyakanggolawla sa miyakalala a dosa. Aya maana lagid na mala a dosa a giyangkanan a di nga katorod o sambayang. Oway. Ogaid na miyaopakat mambo so manga ulama sa kna ba ka miyakaliyo ko agama Islam, sabap sa paparatiyayaan ka a paliyogat so sambayang, nago makaisa na sambayang ka na makaisa na di. Oway. So samanan, na miyaknal tano a giyangkanan a tlo a aya maana lagid na mambebetad o manga taw a di pzambayang. Pakatolikan tano ayo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Paganay ron, na ino di pzambayang ka siyangka iyan so kipapaliyogat o sambayang. Na kiyaopakatan dn anan ko langowan o manga ulama a aya maana lagid na miyakafir, miyada ko agama Islam. Ikadowa ka klasi, na taw a di pzambayang, sa tarotop na di pzambayang, apiya so Jamaat na di pzambayang, di ron pzambayang, ka bokl iyan. Na giyangkanan a lagid anan a taw na so sabagi ko manga ulama, so kadaklan o manga ulama na tig iran a miyakafir, miyada ko Islam, so pman sabagi ko manga ulama na tig iran a da mada ko Islam, ogaid na miyakalala i dosa. Ikatlo na giyangkoto a di kinamais sambayang, makaisa na sambayang, makaisa na di, na aya kokoman iyan na miyakanggolawla sa mala a dosa, kiyaopakatan anan ko manga ulama, ogaid na da makaliyo ko agama Islam. Na oriyan anan, manga oripn o Allah, ko kiyasaboti tano san. Na ini ba, isa a opama na pagaloyin tano sii, na Antonaa onon i paman a kalebihan a giyangkai a sambayang? Oway, maloy tano ko sabagi a kalebihan a giyangkai a sambayang. Paganay, na palaya tano matao sa giyangkai a sambayang, na sekaniyan i pagampaganay a pagitongon sii ko manga amal tano. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero iyan angkoto a tig iyan a, "Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati as-salah." Mataan-mataan a tig o Rasulullah, a aya pagampaganay a pemagitongon sii ko oripen ko manga amal iyan sa alongan a maori na so sambayang. Na go poon so sambayang iyan na miyatarima, na aya maana na miyatarima langon so manga amal iyan, aya maana na keawidan o sambayang iyan a giyangkoto aya maana na manga ped a amal iyan sa palaya ketarima. Go poon peman a tig o Rasulullah, di matarima so sambayang iyan, na miyabinasa niyan mambo so langon o amal iyan. Na malo nga mapendapati. Amay ka seka na di ka pesambayang, na miyakapasapasang ka mamped i kasideka, mapasang ka i kapenay haji, mapasang ka opama i kapamowasa, ogaid na di ka pesambayang na kagiya aya riya paganay a pagitongon na so sambayang ka. Na tino i miyasowa ka amay ka so sambayang ka na da matarima, na miyakadakdakel ka i powasa, miyakadakdakel ka i nay haji, na aya maana na di ngka kapenggonaan ka aya maana na so sambayang ka na da matarima, da tarima. Oway. Giyanan i aya maana na kailangan a mainengka tano. Ikadowa, na giyangkoto a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Miftahul jannati as-salah." Aya kon a kigonsi tano ko sorga na so sambayang tano. So, aya maana na amay ka so sambayang ka na tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala ka matatanor, odi na tiyarima o Allah, na pakasold ka sa sorga ka aden a gonsi ka. Na amay peman ka antonaa ini ba na da tarima so sambayang ka, na di ka pakasold sa sorga ka da ba ngka gonsi. Na antonaa i pakaida giyangkoto a aya maana na di ngka di, antonaa ini ba na kaprasrasay sii ko ped a manga mapiya, ka mapiya, ibarat iyan opama na madakel a tabiya tano a tig iyan a go ako den ari di pesambayang i miyakapiyapiya ako i parangay. Go ako den ari di pesambayang i pasisideka ako. Mariribat ka san aki pagari ko, babaya aken, loks aken. Oway, giyangkanan a kapiya ngka i parangay na kailangan anan na mirsa ka on so sambayang ka. Ka di ngka kapenggonaan a giyangkanan a kapiya ngka i parangay amay ka da sambayang ka. Giya mambo anan a aya maana na kababaloy ngka makaogopa, na amay ka di ka pesambayang na di da bali anan ka aya maana na di ngka kapenggonaan. Giyoto i sabap a opama na tanto den a importante so kasiyapa tano sa giyangkaya opama na sambayang tano. Manga bangsa mi, giyangkaya opama na sambayang na so sabagi na lagid o ba aya kapipikiran iyan on na kararegenan sa giyangkaya opama na sambayang. Na malo tano aloyin o antonaa onon i manga okit a kapakalebod rekitano a giyangkaya sambayang. Andamanaya den ari i kagedama tano sa giyangkaya sambayang na malebod ai. Oway, antonaa i makaogop rektano sa antonaa ini ba na kalebod a kapipikira tano sa giyangkaya sambayang, sa minggolalan tano sa aya maana na lagid o kisosogoon rektano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Na paganay ron a pakaogop rekitano manga oripen o Allah sa kakesiyapa tano sa giyangkaya sambayang, na mapikir tano o antawaa on ini somosogo rekitano sa giyangkaya sambayang. Antawaa onon i somosogo rekitano sa pesambayang tano. Oway. Mapikir tano a so Allah a Kadnan tano a Rabbul Alamin, a aya rekitano makapapaar, aya rektano pembegay ko langowan o manga limo a di tano di nggonaan sangkaya doniya, aya rekitano miyaden sangkaya doniya. Na sekaniyan i somosogo reka sa giyangkaya sambayang. Oway. Malo nga mapendapati. Opama ka giyangkoto a kasasabotan ka sa giyangkoto a kala i kadato a giyangkoto a somosogo reka. Opama na a siyogo ka a presidente. Oway, adn a pakipenggalebek iyan reka. Na giyangkoto a kagagedama ngka sa kapened a giyangkoto a sogoan iyan. Ka aya maana na presidente opama sa Pilipinas, na siyogo ka niyan. Na isa oto aya maana na makasosogo reka sa kapakapenabenar ka sa giyangkoto a sogoan iyan ka kagiya katawan ka aya somosogo reka na mala i kadato. Oway. Na aya geda ka a giyangkaya sambayang na aya somosogo reka sii na so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya reka miyaden ka o da ka niyan aden a sangkaya doniya na di ka sii maaden. Inadn ka niyan a manosiya, ka opama ka inadn ka niyan a binatang na ba na pkharn on. Na inadn ka niyan pman a manosiya, na inadn ka niyan a mataid a mama, na mataid a babay. Ba na pkharn on a adn ka o Allah subhanahu wa ta'ala sa aya maana lalag na, tonaa ini ba, di ka niyan baloyin a manosiya. Na oman ka on na bigan ka niyan sa ilmo, bigan ka niyan sa kapiya a lawas, bigan ka niyan sa galbk, bigan ka niyan sa kaoyagan. Na opama na di ngka dn a kapikir a giyangkaya sambayang na aya somosogo rakn na so Allah subhanahu wa ta'ala. Opama na sktano, na giya bo angkoto a miyakaitoito a sokay a nanayawn tano sii ko kompaniya tano, odi na maporo tano. Na di tano di itoday so galbk tano. Di tano pglit ko galbk tano. Kagiya mapipikir tano a sokayan tano ron. Na tig opama na di ngka ri kapikir a so Allah a giyangkaya inibgay niyan rka a da a takar iyan a limo. Na da dn a manosiya a ba niyan magaga a giyangkaya limo a inibgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na tig, di ngka karawan, ndarainon a giyangkoto a sogoan o lagid ka a manosiya, maporo ka sa kompaniya, maporo ka sa opisina. Odi na lagid ka a manosiya, maporo a di ska i kadato. Na aya ngka karawan, ndidimatag na sosogoan rka o Allah subhanahu wa ta'ala, antonaa ka dn ari a manosiya. Ikadowa, na ba ngka di kapikir a so Allah a somosogo rka sangkaya sambayang na mapiyas, antonaa i kabaya iyan rka, ka ba ka niyan dn pkla, pakipakln ko malakal maut sa sakadiyap na da a bo pkharn. Odi na kowaan iyan rka a giyangkanan a limo iyan rka, manga limo iyan rka. Kowaan iyan rka a giyangkanan a kapipiya ginawa a ibebegay niyan rka. Kowaan iyan so manga pamilya ngka. Kowaan iyan a giyangkanan a galebek a ibebegay niyan rka. Kapakadodongan iyan sa kalolowat iyan. Ba na pekarn on. Na di ngka ikelek so Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan, isa a pekaogop sa kakesiyapa tano sangkai a sambayang, manga bangsa mi, na makilala tano piyapiya antawaa a manga dai i somosogo rektano sa giyangkai a sambayang. Ikadowa, na andamanaya i antonaa ini ba na kowan. Somenep ko manga poso tano so kala i balas a giyangkai a sambayang. Aya maana na isa a pekaogop rektano, manga oripen o Allah, sa kakelebodi rektano sangkai a sambayang, nago kakesiyapa tano ron, na mapikir tano o antonaa i kala i balas a giyangkai a sambayang. Oway. Titho den a mala i balas a giyangkai a sambayang. Oway, kapaganay ron a giyangkai a sambayang na pegator niyan ka niyan sii ko kobor ka. Anda i kilebeng ka roo na so sambayang ka na aya den penembeg sii ko aya maana na manga malaika a pengingisa reka. Giyangkai a sambayang na gii mababaloy a tihayang ka sa alongan a maori. So manga taw sa alongan a maori, na so manga barasambayang na pemangrap a manga bontal iran. Oway. Na aya maana na o pekepikir ka nan, na peketagoan ka sa babaya sa giyangkai a pamana kasambayang. Ped pen a pekaogop rektano, na mapikir tano so kasakit a giyangkai a kibegak ko sambayang. Aya maana na pikiran ka, ago pon ka, aya maana na ndarainon sangkai a sambayang na miyaneked oto. Aya maana na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a pagolog niyan ko naraka jahannam a gaya so manga taw a mindarainon sangkai a sambayang. Allahu Akbar. Na pamana di ngka ikelek so naraka jahannam. A pamana isa a kiyaaloya on na aya kaya o naraka jahannam na o kalebowi sa lagid bo o peso a ragon so naraka jahannam. Na makasengaw sangkai a doniya, na da den a malamba sangkai a doniya a maana na baraniyawa. Oway, Allahu Akbar. Na igeda ka, amay ka pamana maalosod ka sii ko naraka jahannam, sabap ko di kapsambayang. Manga oripen o Allah, manga bangsa mi, pakasenepen tano sa bago tano so kala i arga o sambayang, kala a balas a kakowa tano ko sambayang, nago so kasakit a siksa amay ka indarainon tano a giyangkai a sambayang. Ped a pamana pekaogop rektano sa kakelebodi rektano sangkai a sambayang, na pikiren tano a giyangkai a sambayang na kena ba ini margen a simba, miyakalebolebod aya a simba. Oway, ino tano a ipetero a malebod? Paganay ron na giyangkai a sambayang na pira den i oras iyan. Apiya den i kapasang ka i kasambayang, na aya den a kalilid a sambayang tano na 10 ka minutos. 10 ka minutos na miyapasad so sambayang. Na pamana giyangkai a lima a wakto, na opama ka palaya tano a itordowa, na aya bo a riya, miyaosar tano a oras tano ko 24 hours, na 50 minutes, only 50 minutes. Aya maana na 50 ka minutos a isenggay tano ron na para ko sambayang tano. Allahu Akbar. Na antonaa ka den ari a manosiya giyangkaya 24 ka oras. Na apiya giyangkaya 50 ka minutos, na di ngka kisenggaya para ko sambayang ka. Oway. Na amay ka malag na pembarbil ka, oway. O di na penjiging ka, o di na petinis ka, o di na nganin san a manga exercise, manga sports. Na apiya pira ka oras na malag na di nga gegedamen. Oway. Na giyangkaya sambayang a 50 ka minutos na pamana, aya kagegedaman ka on na miyakaregeregen. Oway. Ikadowa na giyangkaya sambayang, manga bangsa mi, na pikiren tano a da den a ba ini karegen a galebek. Ba na miyasima ka a misambayang a kagiya makapasad sambayang na piyamototan. Ba na miyasima ka a misambayang a kagiya makapasad sambayang na boribisan na ating sa kiyadokawi ron. Ba na miyasima ka a misambayang a kagiya makapasad sambayang na miyangalelepo sa kiyasambayang iyan. Da. Miyakalebolebod a giyangkaya sambayang. Na andamanaya den ai, pamana, madakel a pamana, pekegaga niyan a giyangkoto a miyamakaregeregen a galebek. Apiya on piyamototan, apiya on miyangalelepo, apiya on miyakapigo sa ating. Na di niyan gegedamen. Ogaid na amay ka miyaoma so sambayang na tanto den a mapened a kagegedaman iyan on. Manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Pikiren tano a mataan a aya bo gagaw tano sa ginawa tano na sangoren tano so pandoan rekitano, kabaya rekitano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giya pen a sambayang na miyakalebolebod a kiyan i, manga oripen o Allah. Ka ba ka ini pesokay. Ba na pamana, ba na pembayadan ka sangkaya sambayang. Oway. Giyangkaya agama tano a agama Islam na agama a miyakalebolebod. Penalamat ka kagiya aya agama ngka. Anda ka ron mago aya agama ngka na giyangkaya manga agama a Kristiyan a di ka pakasold ko, antonaa ini ba? Di ka pakasold ko simbahan iran o di ka makabayad. Oway, giyangkaya manga iglesia ni Kristo. Ba ka makapesambayang a da a ba nga pirak. Oway. Oman siran somold sa simbahan na pakabayad siran. Na seka na libre. Songa sa masgit na libre. Allahu Akbar. Na andamanaya den ari so sabagi na di niyan pen aya malag na siyapen a giyangkaya pamana sambayang. Oway. Giyangkaya pamana sambayang, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya mala a kigaga tano sii, na lalayon tano pemangni sii ko Allah, lagid a giyangkoto a katharo o Allah, tig iyan a, "Wasta'inu bis sabri was salah." Aya malag na pamangni kano sa tabang sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nago perangan iyo a ginawa niyo sa kipenggolalan niyo sii ko sambayang ago sii ko kapakasabar. Oway. Na go pon tano lalayon pemangni ko Allah, ya Allah, pakalebodan ka rekami so sambayang, ya Allah, pakikababayai ka rekami so sambayang. Na mataan a pamana pelebolebod rekitano o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripen o Allah, samanan na kiyasabotan tano a giyangkaya pamana, antonaa ini ba, kaimportante a giyangkaya sambayang, ago kadidilikado o manga taw a di pesambayang, na siyapen tano so manga sambayang tano, di tano aya malag na, antonaa ini ba, di dimatagen so sambayang tano. Sa aya malag na ikalimo tano a ginawa tano, ka so kasiyapa tano sa giyangkaya sambayang tano, na da den a ba tano inikalimo a rowar sa ginawa tano. Ilayam tano ko manga wata tano, sii ko kaito iran pen ka go pon malayam so wata, sa aya malag na nakasambayang ai, sii ko kangoda niyan pen, na taman sa kaloks iyan na pekebabayaan iyan so sambayang. Oriyan anan, na pangnin ta ko Allah, na miyakowa niyo, miyakowa tano a ndao sa giyangkaya kiyapamagosaya tano sa makampet, sii ko manga kokoman o manga taw a di pesambayang sa di niyan na sisiyapen a giyangkaya sambayang. Ago giyangkoto a malag na telo ka klasi a manga taw a malag na miyagak sa sambayang. Na malag na pangnin tano ko Allah, aya den a tatapen iyan rekitano na giyangkoto kapekebabayai tano ko manga simba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na penalamatan ami sekano sangkaya pamana di niyo di kapakapamamakineg, mampen o pamana na katawan ami a manga ala so galebek iyo. Na pekisengit iyo ron ai, na balabalasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala, ago pangnin ta a mipagped ami sekano sii ko sorga, palaya tano den mamakasorga, manga bangsa mi, a mababaya mamamakineg sii ko manga ulama, siyapen tano a ginawa tano sa giyangkaya masa, a tanto den a madakel so manga fitna, a pekabinasa ko paratiyaya o sekitano aya manga ummat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa saya tano bo itagoy sa diyangka, sa salamin ami sekano bo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.